Үтүү күнүнөн күндүү терген берини көрөчүлөр. Бүгүн биһиги Семеновтар жиэ кергеннергер ыылжыттуу келибит. Биһигини Айталина Кахайка көрсөн турат. Дарабай, Айталина. Дараба. Терген передача көрөчүлөргө эме эскиздин агарда. Айталина, же бу билербинен эги бу жага отурдагыда киттик китти. Аха, экинчи жылды бир алак киттик. Аха. Эми дави программатынан килсем бит, ан бастан дави ханга халамыда, ханга үйдөрүн хагана же кергени молок турулган туран же тутта өткөн бул Жөйбай районунун участок буламбыт, бул жебитин туттамбыт, быйыл уже үч жыл кыстатыбыт. Эчүгөйди. Бул тергени толук операциябыт да, алак үйлө бөгөтү бар үктүү. Кас эмнеге? Он год айдак. Бу маанай кирди кирет бий билеп бир тарагын көрөбүт. Эп самокат бөгөтү. Эй, же кергенге же бу жарыктанарын көбүлүрдү. Спортунан жатарыбыз да көбүлүрдү. Токолорду мен кардаштардан бул спортко көбүлүрдүбүт. Ну, кээ аткан билеп беттибит, самокаттыбыт, ону спортивный заллакбыт бебит эми. Бу гараж эгер. Гараж эгер бар. Амыстуупбут. Көрөктү да. Көрөк кыйын. Кыгынын боллаганы массынан турат, конечно. Сайынын боллаганы бул 2 жыл бүтүн маанын спортивный гараж гана бут. Ой, спортивный площадка гана бут. Бул доктор бүтүн инструменттер бүтүн да, ой, токшом болот. Баратын, хакастан. Спортивный инвентарь бадар бүтүн билди-билди маанын кылай мунян эспеп бийжин. Олок уруккаттан амбастан кылара бул беговой дорожканы бүппыт, онтон бул велосипед бүппыт, онтон ке яхын көтөгөр, мен кара-кара мунямут, бул спортзал мутдубут. Это өссө даганы мен келген турорум багарар. Өссө да тийип беттер дейм курдук. Каса калах бут. Эки калах бут. Алар кыз, деп күч күч чабар таккан бут мен эчиге. Эй, наачы диалог караларыттан спортка угуягат, кинлер эмегини көрөнөр, үтүптөнөр, спортсмен болот. Ага, спортка токчойлук угуягат үтүптөн. Эмбе идегене Бәйім дәбінен біраз бұн, 12 ғылтан тақса бірағын ләбдім, терапевт бұн. Антым бұйыл болығынан, косметолог болан, косметолог көрінен кәлі Москваға. Идәбін кірді құлырттым. Бұл жиен тұғынан кәпсе тәққына түрі ұлаған жиені? Жиен ағысты тұғыз еннәқ, бұл ман саатын әтәсті әқ бұрығы күттіп. Тол хағана болығаны бұл қатшы бұтығар, именно бата бұттемміт, бігі бата ары бұт бұманнық Строительная бригада тупыта, конечно. То он налатын дэбит краска, то ходит на бардын, конечно, дэбит на пути. Туға бит ирахаттары көрбік бит табы тута хэджэнгі? Жэнэ таққа хух. Бардын хай жүрді хатам бұда. Тоқта ирахаттары көрсі бит ақ бит. Да хай чүгі. Март бірігіктен хағалан тупыттара, оны август орта тугар ору, оны түрәу күмір 16 августка күлістер тұрып тұры. Оны түрәу күн нәбдім де қайпы керемшігі Ага. Оны бұл ұлақан тұтулар бұл тергенге кенігер, жиға кенігер бар. Кенігер барлар, аха. Бұл терген мүтін бігі сұғылайы, бейттен бір маңық объект тұтағаты бұд. Конечно, бұл үп қаршыме ролы өнер болаға дей. Олеген бұл көрігі күрдік дескай пашаға тұпып бұд. Антон бұлырым бұл бассейн тұпып бұд. Бассейн тұпып бұдтен Турсияға барға жұмыт, оғалар бассейн тұн ұлақ таққават дәрі тәхе. Көрім баран, ой жағалар бұдын ға бассейнылар нәбілілері бітті, қай таққанның бігі бұд жағына жағалар өтмін, қай таққанның бігі мәне оғалар бұдар бассейн. Ну, тұтоқ бұдын өйден тұқыдан интернет өтті қаған бұжа бұлырын бағаларын толырым мұд, бассейн тұпып бұд. Наға чөйді, бұл мен ғаңа маңнығы көрдім болу. Кирилейінен таққағын, оны үй өлі ғоғырудай дүгір бұл. Бассейн тұқыда бұта бекетті. Жүрінгенген неме жүрін метрі ұтыптақ, ұтатақсан көрек қай. Аха, көрек қай. Так. Сөтүйлілер ең олар? Сөтүйлен болуға дей. Аха, сөтүйлілер. От. Ой. Астынан сөтүйлілер бәйті маңына очистительная система лақ, бәйті ғылтардақ, ондық ата бартын алыратыр тұрыр. Ғылтарда, жоңа ұта ғылас болыр. Ата, бұл білейін қолбамақ қатырыр. Ой, мамычки! Паба бәтезде болын, пақа қолбамақ қатырыр. Бүйін кәлек тақ как раз, жа қолбатын жа сөтүйлілері болу. Кергенің бәйті аңыр бұты? Кергенім плотник қатыры. Бір плотник нанимайда бұтан,
бассейн орбитара, он на тебе был беседка тут тулар, он биржи кигин. А, он на тебе был на готор были лежактар им баллар был. Ага, как раз заказ ставут, ман на ики лежактар ухтах, он на остола карто тугар, он на зонтик, боров на готор тиенка лехтах. Бо кой то заказ ставут, он день был были. Хайн джевтер хуати бит, он дихин келем баран заказ ставут, он день был тук. Ну а чё тебе, ман на лох лежак, это ган ман на зонтик тах полар кит полодиват, да, он на лох. Были софия, кине гордуке ведь костюте. Вот ух краска на краска лавки, не? Бывало, когда аквалазурь это. Куда же, ол то беседки мне аквалазурь. Он как харбарт нулан кабис пати, куда структура дерева хин то прозрачная костюра ханди. А то бы мост это? Моста масло. Моста он барт масло гнавун. Эти веранда, да мост это болун, беседка да кене болун, бо бассейн да кене болун. Верандаларым кене болдым, бары да маслы. Жой батық тұрар әбеді. Икі қосып. Хөбілі әтін? Хөбілі ән, ха. Оты біліп туғары ғысты өтір көрдік бол батақ та? Хау? Үші әтті? Үші әмін түгері сүй әкім мұт әппім. Да? Әжі құрды кетті де? Аха, тұсы хөбілі артық кемелің күраскаламын. Менер үші батыр олдым. Нәжі өтті, нәжі білетім, ұстық қайы. Барыта оғоға дейін ананы ғыдетті? Барыта оғоға, оғалар бұтығар ұты. Бұл үші условияға ұлаттыңнар дейін, бұл жағына жаға бәтші үлгі тұттан барам мұт, конечно, ол бұр бұтын барыта ұстағды ұт. Оны бұл детскі площадканы? Хакастабы кізді? Хакастабы түм, аға, Новосибирск әттен кәлбеді. Күнайы ойнулар жатаққанлар. Қанна да жерлеріктен барықтырым бағат баттырды не күлдік. Атаны, детскі площадкалары бар, бассейнары бар. Қадар өсі батутин келері болу. Ата терәл күнгі тұр орачы бұд батуттары. Онна ол уголокка банник бұд тоқтақ бұд. Местару овына сауналақ банник тұққыдан жауыд. Бұға өтін әйлі реализациялық бұд. Жауынны болуқ. Жауынны болуқ бұролуғы жер веранда, беседка тойыз, болуғы жер беседка. Бәрі қай олық, бұдар бітімдей құрдық, керен көрі қай. Бері келерден, да? Бері келерден, Ольга Титсіні көрден олық, дегіне бұғады. Кейбі көмел үсті, бітер әрі бүйт. Бұл көрі құрдық, маның бәйбіт тұқ күйдан. Әмі интернеттен көрін, олық көрген мен әні олырым ұрды, маның күчет кейгінен ұрғыдан. Әмі көргенім плотниктары еккен ұрдылар. Бұл мебеліні мебет өңірді да жоғын? Бұл скамейкалақ ұстол. Готовый күрдіп бәт па? Бастық де, алып кей білі қантын әрі атығылас бітті еку. Бәрді өңірді бұд, бұл масылымның ұрттым әмі. Бәрдің бәң күраскалы бәң. Бәң күраскалы. Бұл мостабын әмі масылымның үкі қосылайдадым. Бұл мебел бір қосқ. Бұл ұшторалары специалны еді, тағы жа білі? Ұшторын Оксфордден, әті калибрден мағынтан ұлбұдым. Бір күз сөбілен, оны үйрентен ұлбұдым ұру, бұны бұл мен веранда бар батар тоқ барды метр аға, 500 метр барды. Не промакай май, водоталкивающий ден материал, хэ? Ага, чё это? Специально для веранды. Ага. Он гуялар гарылан, ман кёрхарин ұстарын кэбэ хэллэ үхү. Чё, странный машинка ұқпақта? Нарта ұқтилер. Көрөрі бұ? Көрөрі. Ага. Маннык кэталнақ. Материалы. Онны бұ мантын липучка кэнмэн, да? Ати. Байлары бітті. Крагавайды кастырын күрдіп. Сабытым бұ маннык Бұл мейді адакласынса бар, олық көмеліс істен адакласылақ бұл, олық жай передача көнерер, бітер еқпіннада дейін. Әмі экстерным бұтеген бітерден ғай жүйді, әне ұру ұғынағай. Олық таварыстар күт, наға көмелі әлмері бітеге әйе қадей. Көмел болдығына қайырлы. Оны бұл маңық білі барынай? Барынай, стол дейді. Стол, маңына барынай стол деге қастық бұтын бағары бұд. Ата мен оңыстыр бұтту, қайындаға дұл. Оны бөттігір бола мангальный зона болар. Әті бір хақа ұлыс кейтегері сақастық тақ бұд. Ошырып бүккелерін кәті әлін жабыттегі күрдік. Мангальный зона прямо тұрар, бәтегер жүр астыры столлақ дейді күрдік, оны тұрбат таққан барық тақ. Оны бұл әдден көріңірі көрәтшілер бұл мұстатын бетон көміт, ол мангал тұрар херегер. Түгіннен әріттімас. Маны краскалық тақ бұд. Әме специальный тоқ краска бар для бетонных полов. Оның краскалық. Әте гараж краскалынан тұрар дейді. Әте күрдік краска. Әте краска дейдің, да? Наға әте, тікті тұқ күйдағы күрді. Мақтал. Бәрі тасын әджауыд, өсі әлтеджісін тұқ күйдоқ тақ бұд. Маның лампалар тұралар болара. Оны қадарын ға қалғын нақты, тағы бұд үйті бағай, мұнна кері аның үріп күйгі. Күлік күрдік бәді? Жекінің керіген тұрар болын.
Она бы крыгнула. Тухта кем-то купит. Тухта, выгревит бы собой. Бренька вехала бардин, вообще. А че тухта типа? А то бу тиргенин, джин дизайнен, нхакасты гунду я ветер бейлонран. Бейбит, а то джин планировка там ваша бейбиком будет, он как гамина лорнера уровидан, бейбит баса на колоран дейб кудукта, то бара будет, бо задний дорбит не бейбит такой дуб, бит не хилай, лорамут. Он на бумана дальше эги, конечно, то тротуар, он на газон был ухтах. Ага. Банник путем бедерем барамут, мы на барта газон тротуар. Он эрде газон на хата будем меджингер. Он волок эргеним хоп, эрде газон на бар пут, то ли так не был. Стройка волок эргеним, а тепсилян. Тепсилян халер. Канник мастер юнирекам баран. Джем мен на масарахам барук такой да. Джем ага, аит и дар хиджутун дин. Консультация. Ага, консультация. Бем такой да хатуин. Ага. Бихи волла на ол и на раттан хагалан. Тик ахаях маспар батта. Интен хагалан юнирек питин ха вагарабут хэ. Но пока каява кахиджут. Мимо на хэт на хэт чё свеккилеры кровин аллах. Мен аллара горшок та. Тибатта махман да свеккилер полдинар. На хэчу дикэсты. Буман на ми. Ага. Ото бувала на забору тут на холовер ведь яблоня, да сирень, да вон все. Ага, ну почва вам, хоть тебе хередуден такой дубня, а мы барта были тух песок, тух чем была рыба, песок тебе. Ага, кумах. Кумах, ага. А ну эти аллара, это кахан крюх, канада, хембит дуара бар была. Аллара, ты так, да? Ага. Будьте, тур дертура фундамина. Фундамина ленточный. Ага. Олох сыпсылас. Ага. Строительная компания бар мақтал дейб күрдік. Ага. Бетді даған олох түнгі ден. Дженгер тоға хоқ. Тоғы теплый полы хоқ. Ааа. Рәрі болы олох сыпсылас. Күгін болы атақсын деға жауіп тек қой. Я бы манна кидал, потому что бы его макраменно нахожу, я хочу его кровить. Бей мой горбатан раз. Бей мой горбатан был один из тарком. Двоюродный был там, то есть бухой тон, он тартан, джакирпинкентем, мы специально бегали к нам. Джон бар хубилир местете, бар кале-кале манна хачалылар яқ. Ага. Ты бы манна месеве кераға болыра болы, де айта? Ата, болу. Пока. Кибек кәжеуін ұнайын. Әмен мұнда қашылдан көрі. Мұнда қашылдарына ға әбілі өмін. Мұнда білі, әке елейтінен оңғылы бұп болан, олық ұратын бұттың нақ болар. Кей әжеуін ұтақсанын үшін бағы күчәйін. Нәчі өбітті. Мұнда кей әсірді кей әтақсанын оларағын. Кәбілігін бі тоқты ты видел, где ты рекетивит, он их манна и кианна витти. Ага, вот перехожка на промокод специально. Алло, уже кианулин, где-то джунрами, ну, как бы обратите внимание, как да? Себе веребин. Ага, себе веребин. Во кида катымны, во аннах полон, тымны рекетивит. Ага. Он салаха нур тутар. Ага, во бир ан, но салаха нур тутар. Ага. Вот крада болвар, как бы обрыв перехожка бит. Ага, че он ахы. Мы были на зал, он кухня была совмещенной. Ой, на чудо. Кухня была крыга курдук, полуостров тах. Кухня была на хубли виндин, да. Вот на удобной, барта бем барбатум курдук, это то кухня была на заказ на вот тогда. Блин, канна туром кукаре, Ольга, эй, утро, тин. Книга, мы тень ария ремеха, нормально на родиде. Камеры кровала, рука книга. Тахар бы. Мы там кекс кинем второр. Эй, на хайчике. Махтап. Тебе вон на состиган баралларын көрі-көрі ол? Чай бағай әмір көді ол бұнай. Бұл иғит сұйыр бәріме тұлғына жаларын олың бұл көрі-көрі бұл иғит сұйыр бұл күндік түйді. Нәрі жүрейді. Кейі бағата үйтірі бұл түнік әндігір қайдақ әхей мойкаға тұрар еді. Оны ола бұл көрігіт ерішот қалақты. Атаприлінің тәкенінен бар, оны де екеттер бар, оны тұқтаққа тұрыр сылас. Оның күрір бат вапши. Хата бун, каях пуни. Нормально. Нормально. Ага, тохта оно ну ирхат тарагор. Ага. Эй, яка проблема. Проблема был бы. Ага. Тято интимник. Чеба ты канылген. Ага. Морох тарбили. Олту на ханан кирам баралла. Ага. Эх, ох. Не проблема. Оно бы кухня там сразу веранда так собирает. Эй, мы маннаги эйтан кырбет ага. Ага. Бо джейхне анге веранда лах бы. Манна уллана бо хайм болла тақсан бұт мана завтрак күйбіт. Ага. Чай.
Ой, нахер. Она кухня, она зал. Зал будет совмещенный. Это будет ембит, тут торбит хана, и питюгар ембит ровно, чтобы тебе херинку гнать. Она будет питюгар, как бы, бахарабут барта бардит, функционально он гнать. Как бы квадрат харухана хох, бахарабут барта бар. Это будет корех пить. Хамай-хамай, это основной момент был постирочный. Каленка и рукотный хэд. Казбидя хайка ганада диханы бун. Тох пар хуя трелебин, тохтар бун, тарят калерин, тохтарм бар там натуралла. Стиральный, сушильный, тохайсинный часть мне бар там не бар. Я бы бар там не скапку кистентура. Водильная доска, сушильная, тох, им бар такой, что это шабралым, тохтар бидер. Харакан тохта албат. Албат, ага. Ты хочешь идти в сушильный аппарат? Холора бастан тохтиртере. Мне лох строительная компания. А лох кафель ганахм барын дюйм буди. Ано проблема корсюн. Барман кая баран кады. Жусат калыргар инди уттере. Ано мин хо холо бахна. Вон толоро бинди ан уттердум. Ханда кая бар бата. Вон лох иен лох ан бакут. Ага. Ничего? Нахат чуга. Дево ман на бары тердюн лох бата. Лох ан ракамина. Вихе хунут. Ага. Манна. Или агрбитлер. Агрбитлер. Агрбитлер гана. А телина, это емкость, какие ханна турар. Ага, у емкаха, он на те газовый котел, им барда эти гараж катурар. Ага, бастан идея бы на те крыки хоскопастирочные, которых та эта барда. Он там была бли тес усти, ухача дыргар, на тес тахолоди мит, беги барда, то куда мы эти специальные типа теплотрасса. Ага, типа трасса мне барда эти газ, он на убарда калер. Ага, вот так, когда гурай да, как это у гаражки гурар кити? Ох, Чего? Ага. Это велигорохтер автоматом бардалитер. Ага. Она, эльбах кейти теплотрасса хай дагайден итер. Или гаражка варга, тон мод индуде, ох тон мод. Или он из сока статы ут, не горей, просил это ведь. Он вели барар гола, вели глаз палачи. Ага. Эти утепленные. Ага. Он от тухтины итар кому-то. Бо этергалларга, джету тухтарым бараларга, тух себе не верим это. Ага. То бастыка учара джету тухот инниня олох ин пыгар чим пыгар дилы панировка на ток куйдан, тух канан турарын, бя бағатынан. Он хамы ганы мин ханых бар бу тухо жей болнады. Основата. Ага. Ага. Тух один болары. Фундамент. Ага, фундамент жей болнады. Он бу истенелері. Еще это хана пахла. Хакенджи кетеви. Хенрик роло он не ревит, бо тюнью кытытынан, он бо истенелері мунну кытытынан хана пахла хана. Бе селай хана пахлы вит, сып селас. Хана пахла, хана пахла, така үререді. Хелай хана пахлы вит, ачыға глаз болар. Основа та хлаз же,
Он на лестнице гад. Тебе удобный бабник? Ага, удобный. Джинер, кара соска нам баран, а то беги как бы квадрат по такой ровно на батар день было поди. Ага, че удобный бай. Ага, че. Ты киси таски так сын кара. Ага, хорошо. Таксы кажени. Ага. Бо олым қаға жыңгар, хэ? Ага. Ага, олым қаға оны олылағанан. Иткен алық тұс патриоттарын бағар баттар. Ай. Менте күйін қоқығар иткен тиеді олдар. Қасас тақтары? Он онына ағыз. Ай. Әхетті тойыз. Он бір онына ағыз. Он бір онына ағыз. Крачан. Толық тақтар, ол ең бұ игровой қысқылын тұрабыд. Мұна ойын бар. Білі подросток Да, что это? Это не работает. Ванна, олдром у тебя это лоб, пока ему кого? А меня тут по гардеробной, да, джиннер. Крыре. Буллахнан, джиннер, олдит там кирит был, ага. Потому что, бо мин олох овар дах пита мечта, но мотор бутум. Ага. А мастер комната один, ага. Ае. Олох были овар джан. Это говорил были американские кинлеры, которые олох инсера ветим. Кана на рехирен келлим. Паспорт был лалов, у тебя тура был гардероб молоко в барде, тура, который гардероб, да? Ага. Вот гардероб был там раз лалов таковым, таком баран туалетный столик был тура, не в курду, рабочая зона была, ага, он дальше хоспут там ванна рахала. Вот. А что это? Это была моя мечта, мечта багнавного, кто там был не в курду, он был тус по тура ванна. Олох, мен бана, на винде мен олох бу. Киставан тур тур. Да, чүгей. Бу поддоннах и кистас, который болан. Баста кистас, который бол тур били. Үйде там баран урок кабет өди мостына. И кистас болан бу поддоннах бут уһүлэдгер. Так тоже возможно. Он жаво тус потор раковина эми олох. Били мистер и миссис Смит парти ди. Ага, кине. Он укрым баран амбаста он укрым бутим отдельно тур ман ваналары. Он же представляет, да, вот у меня раковина. А, раковина, да, ага. Ага, наверное, манник туран хуном где отдельно. Удобный это был манник? Удобный, ага. Это утром на огла бәлер хоталлар, тарам кем бардан навар, бардан коми хаджалар. А, чуете. Аллах, бля, ханнера, соуру вечер курдук. Хайригер вам манник. Да, чуете. Бәл, то кутам бардан бахнавын, кергенем Аллах. Кергенем бахнавын тоғырды еқпен. Махтанан. Нахачуй кергеннефтен. Ванна бы манна осы вейт оқа тақсыра беттетті. Ага, қоспыттан, онна ассыр далық бағдыңға тақан кәлеған. Тақан кәлеған. Вот, тақан кәлебет. Ассыр да манна тақан мен. Чай хэвитке қағып. Олар бұта мені ғасы бігейлер. Мәжі тақанын манна олар олар. Бұ жиға тегер әлбәқ сәнгенер сүр бәрі бетті. Ата кейін жетігер сүнгені келір болады, үйлігінің көніктен. Ән бір асқын. Әлбәқті кейіні көпті көрсі оғын. Сұлтқаннан өлеген, түйнер күністері сұлай ағын. Оны жа, наға чөй жағар кәлемен маған дейі күрдік. Наға чөй жетті? Күчік білі кейі жетті крепостен жүнгіне ағы біттемін жа, өйдіңі жамын дейі күрдік. Хайын көгін бұл гербляндалар көтін қолбан келі ғағайып. Омайамлар, қолбан келі ғағайып. Ану күрдік. Бұл мек раскаты тоқ темі тенгі бөлді? Амасла. Бұл адад үйіс тұлын тұрды. Бұл әхейді бұны біләйді. Бұл третий год стоит. Ото бұл жиғыт тас көріңін краскатын бәғі түкілдәбі күтті өмір строительный компания бөбілән берді. Тас көріңін бәбіт бартын бәбі түкілдәбі күтті. Кенілер тұртан әлі бербіттірі, бігі олла бұл өмін, туғуын бартын бәбіт. Бұл краска, кстати, тоқшы дүлюкс, пенотекс. Өнір үші өйбіт технатым. Тас жетіған краскалы бітір әбәді грунтовкалан кенің білі құмары бұл. Грунтовка, оның үкі слой бігі қынады бұл парпитканы. Ачау бұл үйі сұлын тұры деп өмінті үші қайдақты болды бұл. Тұқты болды бұл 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 Құйыр көй жүйді. Жүйді? Есіп түгер болады. Есіп Оны бұл маңнық маскитный сеткалары. Маскитный сетка түйінің бай бар. Ахан кәйі өте өте. Бұл крепление түші бай өте. Так. Оны үйе, оны таққа өте кіріша. Эти вентиляция. Вентиляция өте кірішан мәнері тұрыр.
Айталина, улахан мэгдэй махтан мэмэтэ, энергокарди, анкэртэр пэккэр, улахан сэтэгилэр баарабын, ехай хэкэргэнгэр, онна кэрэчэлэргэ, анэскэ, кэрсэхэ дэргэн, этэбэн.